Makaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, asino ti sirip-sirip iti tawa si Kanora? Ay kwa, nakariing ka magayaman Peter. Ni Emilio nga asawa ti karoba tayo, ti sirip-siripa man niya. Saan ah? Di ka man naglibak. Nakitak lang arudan. Agpudno ka man kanya. Kursunadam ka di tayo nga Emilio, ha? Kamaliti pang panunutam. Sana siyak ti pagpungpung tutam kunak tumay. Hay na, bigbigatan anapudot ti ulom. Anya lakit di mat ti kasta, Peter? Saan ka makangag na ammom lang tararamidam? Imbes nga gluto kayo ti pamigatan tayo. Sa balit in-into naram. Feeling dun mo't. Anyat ko nam. No, anya tinangag mo kat isaw. Anya manan, ti diyo nagkinaawatan iti asawang Peter. Agraman day taabanag. Pakibiyangan nyo mo't nanang. Wala, tasaan anasaya at nga apaam ni bakit mo? Bigbigatan anak kapigbig sa tisaw. Ninanang mo't. Saan mo't akas taday di tatang mo? Ni tatang day jay. Di nak ikumpara kang kuwana ta sa balak mo't nanang. Pangaasim man, tagpanunot ka na imbag. Amangan kit din kursunada ni bakit ko ti asawa ti karupa tayo. Oo, tila ibagbagam mo. Amum abisi ni bakit mo. Awanan oras na ngaglalaki. Nakitak nga road asirsiripon na day nga Emilio. Nasaya at atao ni bakit mo. Jack pa dyan ang maaramid na timang lukukan ka. Kada kayo adwa, sika ti masapol ngagbalbalew. Tulungan mo't ni bakit mo ah. Oho. Oray na minsan, Jack pa'y nakita naglutaw, naglaba, wano naginaw ka iti plataw, feeling doon ka dito'y balay. Nasapa ka mo't nagawid ita, Emilio Lakay. Wan tawanan ti maaramay. Nag-aawid mo't langan ni boss bakal. Aya? Well, masapa kami kanulangan, itong biga. Ayun gayam, at taginatan ko merinda para kang ka. Nagmerinda ka pa Apay agim matang kapay laang ngamin. Wan taam mo ka paboritom day ta. Iso pa'y kit di ang naggastusan. Sagpaminsan laang may pakay. Ala, agyaman naklaunay, tanalagip mo tigim matang iti paborito ka merienda. Awan anyaman na bakal. Basta para kang ka. Aramida. Makikaarubak pa'y man nanang. Ijay, Di tayan da Mari Flor laeng. ay nawaw, asidag laang magayam, apay ngagpakada kapay laang. Una atap no amuyaw. Itugot ko ti apuyaw. Sige laang, saan mo't adakas ti makikarupa? Tinapatag kat saan abiyag ti sabali a tao ti pagis-istoryaan niyaw. Saan mo ki di nanang? Saan mo't amaritis ni Mari Flor? Agawid ka mo't laadagos. Amang ano agawid ni Peter kat agungot no awan kami ang madanunan na dito'y balay. Siya kung ti makaam nga agpalawag kan kuha na anak ko. Ang sabali ti ugali ti anak yun, nanang. Ungtak saan amabalin at tilaang kayat na ti masursuraw? Nangalalaan namot ngay itilaing nakas jay. Sapay la kumaat agbutang kada kayo, nanang. No siyak ngamen, di nak ipangag. Kumusta kayo matan kinila kayo mo, Marinora? Nangagmi ti panagap-apayo idi namin sa ngaldaw. Kat no inaldaw nga agsubang kami, Mare. Kasano mo ngamen, di na amot ar-aramiden na. Ay, una yan tikas na klase ti asawa, Mare. Naku nampay, at dansamo nila kayo mo. Adda, Mare, nasapa nagahoy ita. Anya ti mailuto si da bakal. Kita ang matan ano anya ti adda dita. Amang ano di mo kaya ti iluto. No anya ti adda dita, isulatan ti ilutong. Pasensya kan, Amare. Iranrana mo nila kay ko.
Okay laang Mare, maawatak mo't. Naimbagkan ka at agluto nila kay mo. Unmut kit di mare. Tulungan nakmat no saan abisi. Talaga a responsable si ka. No daduma, iso pa yan ti agsagad iti paraangan nyo. Ayun sobra mare. Awanan maibagak kan Emilio, tatalagamat ang mapangnamnamaan. Umapalakman kang kamare. No asawa ti saritaan kat nagasat ka. Saan akas kada tao nga agmamalas? Una yan, mare. No katugangan mo ti pagsasaritaan, nagasat ka, tanasing po ni Nana Tinang. Ngam, no asawa, sakit ti ulo nila kayo mo. Siya kun ti agluto, Nura. Siya kun nanang, agbuya kay kit di ititibi na awan aramidin nyo. Ay naanak ko, siya ko, tapno makainana ka mo. Ado tili na ba am itay? Nalpas matan. Di mo ipilit ti kayat mo. Sakpay lang tagluto ko na mo. Sigurado kayo. Wan, napigsaak pa'y mo. Kabailak ti aglutoan niya. Agyaman naklaunay ananang. Ay naanak ko, awan rumbang apagyamanam. Takanan tayo mo laang ti lutaw. No awan kayo, ang mga nukarkaro ang maistresak. Adda laang ditaw, di ka madanagan. Taaging ga si bibiyaka. Saan ko akong sinsyon ti aramid ti anak ko. Diyak kayat amarik nam ti sakit tinakam nga imparik na dagiti katuganga kanyak iday. Ha? Amok tirik na ti maaddaan iti katugangan adakes ti ugali na. Iso asika, no agbalin kan tumot a katugangan, pilyam ti agbalin a manugang mo. Daytay nasayaat ti ugali na. Ay no, anyat aramidin nyo, nanang? Saan ka matabulsak, Peter? Kit-kita ang maglutluto ak. Apa yata kayo taglut-lutaw? Dakas ay ano siyak matagluto. Ay ni Nora yan. At dayjay sala, agboy-boya iti TV. Na, talagang awanan ba hindi dya babaya? Ay bayam, tapno makapag-relax mo't ni bako mo. Amo na nga dan edad yun. Ngamda kayo pa ilaang, di paglutuan na. Siya, tinagboluntaryo nga glutaw. Ngamain, adaw tilinabaan na itay. Oray di na ibaga, ang muklatan anabannog day jay. Si kanto mga min, di mo mo't ko na at tulungam ni baka mo. Na, tabahasol ko pa'y gahayam ita. Agpanunot ka iti maminribo kunak manen. Si ka ti padre di pamilya. Iso nga aramidem kumamot ti pagrebengam. Agbalin ka nga ulidan nga ama ken asawa. Pare Emilio, Ngay, si kamagayam pare. awan sa mga trabaho mita pare. Di off ko pare. Apay ka day. At ginatang ko nga arakan pulutan. Ha? Ay no, amo munti kahit ko mapasamak pare. Pasensya kang pare. Ngamdak kayat ti agsat. Sagpaminsan lang mat pare. Sigagad di mat. Jak kayat pare. Agbiro ka lang iti sa balik at duam. Kabutang mo ni bakit mo niya. Wala. Agungat lakit di day jay lumaparte ka. Sige, hala. Iti ayan da pare greglat anti papanak. Under kamot gayam. Anyat imay imbaga ti kaaruba tayo lakay. Agsat kami ka now. Ijay? Dito'y malayaan. At daanak ng pulutan at ginatang na. Ay una yan day ang tao. Sa anak lang nga imanugaw, tamok ti ugali na. Amangan no mabartek kami, kat aglaban kami kit di ta paraangan. Naimbaglaangan at taamom ti inaramid mo. Wala. Narigatan ba kay? Namiditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag. Mala, mangan takiting. Mangidasar ka nga rudan. Tamabisbisina ng tang. Mala, intangarudan iti kusina. Itay pa'y analuto ti karnet baka ginatang mo. Under mo't gayam ti asawa ti karuba tayo nanang. Ni Emilio? Ni nanang nga talaga. Isudalaang mo't ti karuba tayo. Ay nawaw, undermot nga ibagbagam dita. Wana, tadi na mo't kahit nga agsat kami. Kabutang na ni bakit na. Kasjay ti ulidan nga asawa. Ya, anya? Naimbag ni Emilio nga asawa ti kaaruba tayo taam mo na aramidin na. Saan asakit ti ulo, taam mo na ti dumngag kan bakin na. Saan akas iti daduma dita.
Under kanumot tikas jay nanang. Patpatsyamag. Tapno ibagakan ka. Awan tinasaya at apagbanagan ti asawa at tangken ulo. Adula amin. Adda nila kay mo, Marie Flor. Awan mare, nagtrabaho manen. Nilakay mo nga eh. Adda ije balay, Mare. Nakaturog pa'y laeng. Nahangover samot mare. Ay nawaw, kasano ana amuam, Mare? Wen atay ayaban na nila kay ko nga agsyat idi kalman, ngam saan nga manugot ni Emilio. Nahangover iso aday jay, naglangan manen. Masansan matan ti panaglangan na mare. Linawas samot ten. Day tangarod, Mare. Madanaganak, ta mga nuawanan sweldoan na. Sapay adumat ti paggasgastusan me. Kasaritam mare, bareng mauman no ulit-ulitem. Kat no nagrigat akasarsarita day jay, Mare. Isupay ti makaunget no kasta ang mabagbagaan. Naimbag kan lakay mo ata no aday bagam kat dumngeg. Wenmet mare, oray kaskasano, dumngegmet nila kay ko. No daduma, oray saan ko nga ibaga kat amuna tar aramidan na. Si katiswerte, Mare. Ay, bagik ti umapapal kada kayo akaaruba me. Nanang, Ninora. Apay ni bakit mo? At alam na pati pagsaritaan me. Ay nawaw, may papanitian niya. Basta. Nora! Nora! Rumor ka man dita! Kontrolem ti busis mo, ta nakaturog ti putot mo. Awan ni Nora dito'y balay. Napananaya. Agsibog ka na o. Amumot ang nagmula iti pichay. Makarurod day dya babae. Agawid lang. Makita na, ti birbiro ka na. Mangibabayin kalaunay mo. Ay nawaw, di nakrangrangan tanabanuga, Peter. Anya daday ti day dya nga Emilio aya, ha? Naa, apay ni Emilio? Apay nga ikumkumpara nakmatan kan ko ana. Ket, anya di pagpupudutan ti ulom Awan karbangam amang ikumpara kanyak iti sa bala tao. Nasakit lang ang tinakam mo. Ngamin, pudno ti bagbagak. Talaga mat a responsable ni Emilio. Linak ikumkumpara iti asawa ti karuba tayo kunakmay. Ay nawaw, no di mo kaya ti maikumpara. Aramidam nga ro ti pagrabangam. Ibabay nakmat launay day dya Anora. Pudno mo, tinsawang na. Anya ko matipagsakit ang tinakam mo. Diyak kaya nga ikumkumpara na kiti day dya nga Emilio nanang. Umapal nga rog iti asawa ti karuba tayaw. Saan mo ta gwapo ni Emilio kay? Ay, awan mo, Peter. Pudno man, gwapo day dya aya. Alama, Apay, sika, gwapo ka. madlaw mat nanang. Piling ka mo. Talaga nga umapal ni bakit mo. Nga may nasingpet kan responsable ni Emilio. Asino matisan nga umapal no kas ti asawa ti karuba? Uray asino mata? Maiparbang nga raw nga ikumkumpara na iti asawa ti karuba nanang. Di mo la maaklaw nga adayo ana sa isaya at ni Emilio ngamsi ka. Iso akasta ka. Agsakit mo tan tinakam mo. Mas daawak man iti day dya Peter, Flor. Bakit? Apay ni Peter. Kadinak mo tin pagan anaw. No iday kat kanayon apansinan dak tunggal lumabas iti paraangan. Itakit sa anan. Amangan no gimura mo tangkan ka Itan niya agapo kumamay. Day tatijak amula kay. Iso ati kasaritam. Di nakmut nga rin pansinan, bakit? Damagam to kan Marinora no umay manan dito'y balay. Mabainak ang mapandita balay na. Taadamot ni katugangan na. Amangan no kusilapan nak nila kay na. Adaman kayat ko asadod-sudan no okay lang kan ka Marinora. Anya day tamaray. Kas lagi mura ngamin nila kay mo kan lakay ko. Di nakanumot ng kasarsarita nila kay ko. Tama ditirik na. Di na kaya ti maikumkumpara kan lakay mo. Anya? Pudno day tamaray. Inapanak tupay idi may sang aldaw. Apay kanong ikumkumpara kin nilakay mo. Ay, una yan. Day talaga yung ti makagapo. Iso ti ayan ti parikot. Di nala ang maaklon a responsable nila kay mo ngam iso. Mabaling ka ding agsarita ta, pare Peter. Awan mo't amok abasol ko ken ka.
Awan matkid ni basol mau. Adala kaya tungay bagakan ka. Anya day ta? Amok ang nasakit tinakamukan niya. Oray di mo ibagakit mariknak mal. Kahit Di na kumagurahan na paray. No ikumkumpara na ka ni misis mo kanya. di mo ammo ti marikrik na kita. Mawatan ka paray. Amaw ka nasakit tirik na ti maikumpara iti sa bahala ang tao. Ng basol mo nga men. Pudno di ko nada a case to case basis. Maikumpara ka. Nga men, sa bahala mo talaramidam. Anya? Di mo ammo nga iwanan ti pamilya. Nangrunan di bakit mo. Iso siguro am arabid na ti mangikumparakin ka. Tamadis-dismaya iti iparparik namkan kuha na paray. No sakti si ka. Agbalbaliw ka. Tapno naragsak ti pamilya. Bakit? Agkapi ka pa Intimplahan ka iti kapem. Ha? Awanen pagdanagam, tanakaluto akmat langin. Siya akong din nagluto. Tamok anabannog ka anang isursur iti pitchay alakom. Ni nanangay, At iti salas, agbuy-buya iti TV. ti anak ta. At itayan ni apong na. Muto yung takapik, ta ijay salas latan ti pagkapyak. At damot lang tinapay mo. Kahit mo? Muto yung arudan, agyaman aklaunay Ay na, manipod ita. Pagserbyan kamutan bakit? Tulungan ka no sa anak kabisi. Tapno kawanin makagapo nga umapapal ka iti karuba. Kantapno dinak ikumpara iti sa bala tao. Nasakit nga tati maikumkumpara bakit? Ay, nawaw! Tulungam ni bakit mo. Aramidam ti pagrebengam kas ama ken asawa. Iti kasta ket agtalinaed ti ragsak iti pagtaangan yo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.